Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer nees eng Übung op der Internetsäit exercice.lu. Ass dat Singulier oder Pluriel? Setzt d'Wuert an déi richteg Kategorie an dat ass eng Übung vum Milena. Merci Milena fir deng Hëllef. Aen, jo dat ass e Pluriel. Kapp, Käpp, hei ass Käpp. 3 Käpp ass och e Pluriel. Knéien, e n, e Knéi, 3 Knéien, sou, Pluriel, Genou. Fanger, ee Fanger, 3 Fangeren, setzen ech mol bei Singulier. En A, jo, dat ass Singulier, un oeil, Aen, dat ass de Pluriel. En Hals, le cou, voilà, Singulier. Féiss, dat ass de Pluriel vu Fouss. Äerm, dat ass de Pluriel vun Aarm, hei riets. Les bras, les pieds, eng Hand, une main, singulier, en Aarm, un, un bras, singulier, e Bauch, le ventre, eng Nues, singulier, le nez, Oueren, e-n, les oreilles, Hänn, dat ass de Pluriel vun Hand, les mains. E Kapp, dat ass de Singulier vu Käpp, une tête. E Fouss, dat ass de Singulier vu Féiss, un pied. En Hals, dat ass Le cou, an hei ass et d'Häls, les coups, dat ass de Pluriel. Sou. Fangeren, les doigts, dat ass de Pluriel. De Réck, dat ass de Singulier, le dos. An dat si se schonn all, ne? Maja, dann kucke mer hei ënne riets dee bloe Knäppche. Wann ech elo op dee klicken, da kréien ech d'Léisung, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi. Tiptop, weider sou, 't ass alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.